Hola, ¿cómo están? En este video les voy a hablar un poco acerca del bruxismo y les voy a enseñar algunos ejercicios y el tratamiento que pueden hacer para el tratamiento de la dislocación de la mandíbula. Muy bien, ok, empecemos. Empecemos por el bruxismo, ¿ok? Como saben, el bruxismo va a ser la mantención o realizar una mordida de manera constante cuando se duerme, ¿ya? Es cuando uno está dormido, empieza a rechinar los dientes, muerde y los empieza a mover de un lado al otro, algo así, ¿ya? Y esto lo hace toda la noche, entonces cuando despierta, el paciente despierta con dolores de los músculos de la masticación, dolor en la articulación, por lo que ha estado todo el tiempo ejerciendo presión, ¿ya? Y esto puede dañar, claro, el esmalte de los dientes y también generar dolores de cabeza, ya que estos músculos están conectados y están cerca de la articulación temporomandibular. Entonces, si generan presión sobre esta articulación, esto puede desencadenar dolores de cabeza, igual problemas de oído también, ¿ya? Entonces es un problema serio, ¿ya? Según varios estudios, se ha encontrado que la mayor causa por la que una persona tiene bruxismo es por el estrés, porque tiene demasiado estrés, ¿ya? ¿Y qué es lo que pasa? Cuando una persona tiene demasiado estrés que no puede controlarlo, el cuerpo tiene que liberar ese estrés de alguna forma, ¿ya? Y esto es gracias a una respuesta que tiene nuestro cuerpo desde hace millones de años. Cuando una persona se estresa, ¿qué es lo que hace? Los músculos se contraen, los hombros se levantan para proteger el cuello, el corazón empieza a latir más rápido, incluso nosotros empezamos a respirar más rápido, ¿ya? Y esto, ¿por qué? Porque nos prepara para correr o para pelear, ¿ya? Eso es lo que hace nuestro cuerpo cuando tenemos estrés. Activa las vías nerviosas que generan estrés, entonces los músculos se activan o para salir corriendo o para pelear, ¿ya? Por otro lado, si esto se mantiene y nos vamos a dormir manteniendo ese estrés activo, ahí es cuando nuestro cerebro, como ve que ya ha pasado mucho tiempo y seguimos con el estrés, tiene que seguir buscando formas de poder defenderse. Entonces empieza a rechinar los dientes, como una manera para afilarlos, ¿ya? Y esto lo tenemos desde hace años, cuando nos perseguían depredadores. Nosotros no teníamos nada aparte de herramientas, pero necesitábamos algo más. Entonces lo que hacían nuestros ancestros era afilar los dientes y lo hacían así, duro y raspándolos consigo mismo. Entonces hacía que se afilen los dientes. Entonces esa es una respuesta que está en nuestro inconsciente. Por eso cuando dormimos empezamos a morder duro. Porque creemos que nuestro cuerpo, nuestro cerebro cree que estamos en peligro. Porque ya es un estrés que dura demasiado. Entonces está buscando una manera de defenderse. ¿Y cuál encontró? Afilar los dientes. ¿Ya? Entonces, ¿cuál es la solución? Hay que controlar el estrés, ir a la causa principal que es el estrés mantenido, ¿ya? Y para el estrés, lo mejor es saber esto, que el estrés no es algo malo. El estrés es bueno, nos ayuda a mejorar, nos mantiene en constante mejoramiento, ¿ya? Por ejemplo, me ponen trabajo que tengo que terminarlo antes de las 3 de la tarde, o si no me despiden. Y yo como loco empiezo a hacer el trabajo. Estoy estresado, pero no me importa. Logré terminar el trabajo, no me despidieron. Me siento mejor, me siento feliz, me siento más capaz. Entonces fue un estrés bueno, porque me ayudó a superarme a mí mismo. Pero ahora, cuando es un problema con la pareja, un problema con el jefe que tal vez me vaya a despedir y ese estrés ya lleva 2 semanas, ahí es cuando empieza a afectar a mi cuerpo. Y mi sistema nervioso trata de manifestar ese estrés. ¿Y cómo lo hace? Con dolor. Hay personas que despiertan de la nada, que les duele el cuello, les duele la espalda y de la nada, en esos casos suele ser el estrés, ya que se acumula tanto que el sistema nervioso lo debe manifestar de alguna forma.
Y el sistema nervioso, la mejor forma que conoce de manifestarse es a través del dolor. Entonces genera dolor, genera bruxismo, también puede generar colon irritable, ya que es por demasiado estrés, el colon empieza a tener problemas en su funcionamiento, ¿ya? Entonces, el estrés hay que controlarlo, ¿ya? Entonces, ¿cómo podemos controlar el estrés? Con respiración, ¿ya? ¿Se acuerdan lo que les dije? Una persona con estrés respira rápido, respira para salir corriendo o para pelear, ¿ya? Entonces, ¿cómo quitar el estrés? Respirando de la manera contraria. Hay que respirar lento y profundo, ¿ya? Igual, hay que meter todo el aire que pueda entrar y sacar todo el aire que pueda salir. Así. Si se dieron cuenta, yo metí todo el aire que podía entrar. A veces yo les digo, meta todo el aire que pueda meter y solo hacen esto. Pero pueden meter más. Es en serio todo. Y sacar igual, todo lo que puedan sacar. No solo esto. Hay personas que hacen eso y yo aún tengo oxígeno dentro de mí. Tengo que soplar hasta que ya no quede nada. ¿Ok? Vamos a hacer esto de 2 a 3 minutos. Cuando tengamos un problema, cuando estemos con estrés en el trabajo, con un problema, respirar profundo y lento. Y aparte lo vamos a realizar de 5 a 10 minutos en la mañana y en la noche, ¿ya? Antes de dormir en la noche y en la mañana al despertar. Esto va a ayudar para que con la respiración profunda activamos el sistema nervioso parasimpático, que es todo lo contrario al que nos genera estrés. Este nos relaja, nos mantiene felices, nos mantiene tranquilos, ¿ya? Y este con este sistema es más fácil controlar el estrés, ¿ya? Muy bien, listo. Y ahora pasemos a los ejercicios para dislocación de la mandíbula, ¿ok? Muy bien. Estos en su mayoría van a ser ejercicios para estabilizar la mandíbula, ¿ya? Son ejercicios de estabilización. Entonces, antes de empezar, si tal vez hay un problema en la apertura de la mandíbula, es decir, al abrir la boca, hay algún dolor, molestia, tenemos que realizar este movimiento. Peguemos la lengua al paladar, ¿ya? En todos los ejercicios vamos a mantener la lengua pegada al paladar. Haciendo eso, ponemos la mandíbula en una correcta posición, ¿ok? Entonces, pegando la lengua en el paladar, voy a adelantar mi mandíbula hacia adelante. Y mientras la mantengo hacia adelante, voy a abrir la boca. Una, dos, ¿ok? Tres, así. Vamos a hacer unas 10, 15 veces, ¿ya? Esto lo haremos solo si es que tenemos problema en la apertura de la mandíbula, que no podemos abrir la mandíbula, ¿ya? ¿Y cómo sabemos si no podemos abrir? Lo normal es que podamos meter 3 dedos en la boca. Si no podemos meter 3 dedos, no significa que hay un problema y no estamos siendo funcionales. Es decir, no me sirve solo abrir esta, porque no es el suficiente espacio para poder entrar comida normalmente, ¿ya? Igual va a generar dolor. Otro consejo es, al momento de masticar por el lado donde se encuentra bloqueada, ¿ya? No tengan miedo de ir solo al lado sano, ¿no? También hay que masticar con el lado que sufrió el dislocamiento, ¿ya? También es importante masticar con este lado para ir rehabilitando, ¿ya? Entonces, masticar de ambos lados, eso no hay que olvidarse. Muy bien, y ahora sí, continuemos con los ejercicios generales, ¿ya? ¿Ok? Primero, vamos a hacer de mantener la posición. Como dije, lengua al paladar,
Y mientras mantengo la lengua al paladar, voy a abrir la boca y con mi mano voy a intentar cerrarla. Entonces ahí voy a trabajar mis músculos. Ahí voy. La mantengo abierta, no la voy a permitir que se cierre. 10 segundos. ¿Ya? Yo estoy peleando contra mi mano. Ninguna gana, pero se siente como trabaja. ¿Ya? Luego, ahora mantengo la lengua pegada y ahora voy a sacar mi mandíbula hacia adelante. Se llama protusión el movimiento. Entonces, lengua, protusión. Y ahora voy a empujarla hacia adentro y yo tengo que mantenerla protuida. 10 segundos. ¿Ya? Ahora hacia los lados. Yo intento empujar para acá, pero mi mandíbula la debo mantener acá. Ajá. Y yo tengo problemas para mandarla acá en cambio. Exacto. ¿Ya? Y se siente clarito cómo trabajan por acá. ¿Ya? Estos son muy buenos ejercicios. Vamos a repetirlos 3 veces, ¿ya? Yo ahorita solo lo hice una vez. Ustedes deben realizarlo 3 veces. Pueden hacerlo así en serie. Abajo, adelante, a los lados y otra vez abajo, adelante, a los lados. O repitiendo. Abajo, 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 las 3 series. Adelante, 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 al lado, al lado, al lado, al lado, al lado, al lado. ¿Ya? Como ustedes prefieran. Y eso lo vamos a realizar durante una semana. Una vez que se sientan más fuertes, ahora lo harán con repeticiones. Es decir, esto. Es casi lo mismo, pero ahora con movimiento. Abrir la boca, mantengo fuerza y ahora tengo que vencer esa fuerza. Abrir y cerrar. Pero yo en todo momento aplico fuerza con la mano. Estoy peleando, ¿ya? Lo mismo adelante. Hay que hacerlo lento para controlar el movimiento a los lados. Ok. ¿Ya? Es difícil al inicio, pero háganlo frente a un espejo para que vean el movimiento y entiendan cómo se mueve. ¿Ok? Listo. Eso es todo. Van a ver que haciendo los ejercicios van a fortalecer los músculos que estabilizan la mandíbula. ¿Ya? Entonces, si la mandíbula está estable, ya no van a tener problemas. Igual, si tienen problemas con la apertura, haciendo los ejercicios van a ver cómo poco a poco aumenta. ¿Ya? Listo, eso es todo. Cualquier duda, pregunta, me escriben nomás y estamos en contacto.